onoráre fúnai din bodin. No? Rohingya kissú manúic beci buddíwala kuwalonor zoriya, ítara hoódde ki Bormare sán noidde Mogore do. Borma fúçi giyói kailla boru dai zaiboi. Allaye beggúnore hoiyar douk, 100 bosore dane so. Ho bosor? 100 bosore dane so. Kiyá? Haçahaçi maramari hín tar ham. Itare uitare don, itare itare don. Ebarot maze 1965-or maze, 60-or maze ódde, 65-ot 70-ot ódde hín, óiye de hín loi aijjó 2% udda no aijjó. Añára bekkúne buzír, fúnedde itara maincóre lippara bañai der. Aró dhoóñr dhoóñr buz ókkol de, tui górot tái ken buz? Tui górot táiyoré tui edún kaman zanodde manúic, eto dóilla gorí faredde manúic. Tui ken górot, ettí tái ken buz dór mela mariyóre? Beçiyó asé né fóti? Fuainde hotá mane né? Baki eçé hodún manúic hodún, da asé ham goríbolla goille de hítararé ze buz diya dór. Górma beçiyóye hotá mane né? Yián hoó. Tor buddí yó ma thaith ói zaibói goi. Kiyá? Beci point of view buzí faro de óile loiba de, noóile fattir gillar hotár mazé moza no faiba. Saiyó faida nai, sóre sóre zo. Bormaye ki goijjé só? Aijja BBC ttu elan dedde, UID hoódde, ID card uggúa lawa kattún noiya neelaiyé. Lal card tákonor baade, Bormar citizen card tákonor baade, bekkín mozbut tákonor baade, ar uggúa card banaiyé, lawa kaiyé. Hóde tuáñrattu, ziyántu Mer 1 tarík keloti bidecót neela gola bon, no? Baár decór mazé zaiyó bon, aiyó bon. Toi zaráttu bosór furaiyé, 18 bosór óiye, hítara hoódde military gólé bái. Zará 30 bosór fán, 35 bosór fán umor óiye, aiyó military gólé bái. Óiye né? Ar manúic laibó né ítarattu? Eé? Roiyé. Rehi baat. Tóile tará zaiyóre ki gorér ehón? Hóde bon gorí diyé, UID card laibó. Toi ID card, tor ID card laibó, en hóde ID honnúa, lawa kaiyé noiya neelaiyé de íba. Híba lawa kattú loite bicí thiañ za. Hín lal card asé de hítattu udda, ítattu luwa foredde, uitattu nai de ítattu sual udda gara no fore, lal card asé de ítattu luwa foredde. Aine? Toi íte yíanoré de asé ki goríbo? Card yían loi faille, ek dinolla zadde, dui dinolla zadde, Cinattú, Muserintu faradde ítara, Mrauddirintu, Thailand faradde ítarattu, tin dinolla, dui dinolla passport loiyóre gile 80,000, 90,000 thiañ, 1 lak thiañ, ítarattu yían lage, lawa katte ana go foribó. Yían sára faraitó doni nai, faraileyó ai no faribi. Aine, okulo dóribo, ekulo dóribo. Tóile, zodi si héndilla maincóre tonkis goródde óile, tuñí asó né eçe ar manúic asé né, manúic beggún mootor hañsé hañsé no zagói. Yar baade zaiyóre, age zaito de 500, 1000, dine faraito de, ínottú ekule ekule bizinis goróinna, ehón 200 udda faroinna nai. Lawakar, ín der hoçé, lor hoçé, ín tuáite tuáite maincé manúic óurot fori zargói. Eé? 200 udda dine no farar. Roil né ar? Eé. Sorkare goille héen fare, ítar sorkar loi félai hoódde, íte hoçé héen hoódde. Ó Rohingya ókkole hodún gal maródde, hóde aññí dec loi, ítara hóde, hoto Rowam Runi loi félai, ar diyan asé de, 19 sanottí, 18 anottí, sare dahottí loi ói, tin sare asé de, aijjó udda íte keéngorí tonggorí faijjé saá tore. Keéngorí tonggorí ore tore tonkis gorí faijjé. Yar baade zaiyóre bidecót giyóre hítara passport héçe zaiyóre zodi sorkari benkor mazé thiañ no foóñsodde óile tor passport no baribó. Óho, bidecót zará asó, Bormar manúic, hítara fuicá hamaiyóre sorkari benkot, Bormar sorkari benkot no faredde óile thiañ, hítar passport baraite gele no faraibó. Tui eto din eçe táikkos, fuicá hodi faraiyos, ar no baribó passport, eddurot furaiyé íte. Eddurot lora curi ítara eçe, yá ekkán. Ar zodi sorkari benkot dile, híntu cóte 25 thiañ íte loi félaibo. 1 lak thiañ diyó, 75,000 thiañ tuáñr femiliye faibo de, 25,000 thiañ Min Aung Hlaing loi félaibo. Aró ken Borma norom óiye en hoór, tuáñra, ó Rahman Rahim.